Мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоковы равзӕрстой ӕхсӕнад «Динамо» регионалон хайады сӕрдарӕй. Снысан ӕй кодтой дыууын фыццӕгӕм ӕвзарӕн конференцийы. Архайдтой дзы министрадты ӕмӕ ведомствоты разамонджытӕ, алыхуызон делегациты минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕндӕр кадджын уазджытӕ. Ӕмбырды ӕппӕтуӕрӕсеон физкультурон-спортивон ӕхсӕнады куыстӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Сӕрдары хӕдивӕг Дзитойты Валерий куыд радзырдта, афтӕмӕй 2018-2019 азты «Динамо»-йы хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд 40 спортивон ерысы 15 сывӕллӕттӕн. Уыдон хсӕн ӕрвылазон спартакиадӕтӕ, рог атлетикӕйӕ эстафетӕтӕ, номарӕн чемпионаттӕ. Фыццаг хатт нӕ республикӕйы сарӕзтой къахдзоныгътыл бырынӕй ерыстӕ дӕр. Ныртӕккӕ цӕгатирыстойнаг «Динамо»-йы сконды ис барадхъахъхъӕнджыты ӕмӕ паддзахадон уагдӕтты минӕвӕртты 26 спортивон къорды. Ӕдӕппӕтӕй 9000 адӕймаджы. Уыдон ӕмхъӕлӕсӕй ӕхсӕнады ног сӕрдарӕй снысан кодтой Михаил Скоковы. Министр ныфс бавӕрдта, профилон ведомство дарддӕр дӕр ӕмгуыст ӕмӕ ӕххуыс кӕй кӕндзӕн ӕхсӕнадӕн, уымӕй. «Динамо»-йы ныртӕккӕ кусы 13 секцийы спорты 10 хуызӕй. Архайынц дзы 1100 сывӕллоны. Ахуыр сӕ кӕнынц 14 тренеры. Сывӕллӕтты хсӕн спорт ӕмӕ ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнын сӕ сӕйраг хӕсыл нымайынц. Уый тыххӕй ӕхсӕнад ӕмгуыст кӕны куыд мидхъуыддӕгты, афтӕ физкультурӕ ӕмӕ спорты министрадимӕ, стӕй Дзӕуджыхъӕуы администраци, реабилитацион центр «Алания» ӕмӕ «Стимул» спортивон скъолаимӕ. Конференцийы кӕронбӕттӕн схорзӕхджын кодтой 2019 азы спартакиадӕйы хуыздӕрты. Михаил Скоков сын балӕвар кодта кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ кубоктӕ.